nie wiedząc do prawdy o boskim nic cudzie. Spokojniutkiej, małej wsi, w ubogiej stajence przyszedł na świat Boży Syn, młodziutkiej panience. Aniołowie z niebios bram, z boskim zwiastowaniem pospieszyli, niosąc wieść anielskim śpiewaniem. Betlejemskiej gwiazdy blask ku ziemi spadając, dzieciąteczku od siebie swój pokłon składając. Pastuszkowie, kryjąc strach przed nieba znakami, pospieszyli czym prędzej do szopki z darami. Przywitali dzieciątko, nisko się kłaniając i wspólnie z aniołami małemu śpiewając. Z krańców świata do żłóbka królowie przybyli i prócz darów swój pokłon przed Bogiem złożyli. Lecz Herod i kapłani nie chcieli Mesjasza. I tak się zaczyna dziś opowieść nasza. Nie ma władzy aż tak wiecznej,
żeby lud jej nie obalił. Ledwie kraj mój w jedno scalił, teraz ma go ktoś zbuntować? Generale, idź, przyprowadź tego Migalejczyka. Nasze nieść pokłony. Bądźże Boże pochwalony powsze czasy, na wiek wieku, od Judei poprzez Greków, ludów Syrii, Babilonu, od Taurusa do Hebronu. Będziesz królem nad królami i wszechwładny nad ludami. Niech symbolem władzy Twojej, służebności Tobie mojej, będzie złoto od mych wiernych, prawych, szczerych, miłosiernych. Ja kadzidło dam Ci, Boże, niech Ci ono dopomoże spełnić Ojca swego wolę. Lepiej poznasz ludzką dolę, jak już zaczniesz prawdę głosić. Będziesz Ojca swego prosić, by wybaczył nasze winy. Już Cię dziecko bez przyczyny nie powołał w ludzkim ciele. Ja przed Tobą, Boże, ściele moje wieczne Ci oddanie i na wieki miłowanie. To jest mirra z drzewa Boga. Niechaj żadna Ciebie trwoga nie dotyka i nie złamie. Jesteś, Synu, teraz dla mnie boskim jej orędownikiem, a ja Twoim zakładnikiem.
Co to znaczy, generale? Nie mówiłeś wcześniej wcale, że ich przyjdzie aż tak wielu. Zapomniałeś, przyjacielu? Nie wiedziałem. Witaj, panie. Dla nas królu to wezwanie jest zaszczytem, nie rozkazem. Jednak stojąc tu tym razem, ja dla ciebie mam nowinę. Gdybyś spytał o przyczynę moich cudów głoszonych ludom, to byś królu sam tym cudom chciał pokłonić się zapewne. Opowieści twoje żewne są jak niewiast zawodzenie. Czy wypada diadolenie brać mężczyźnie za prawdziwe? Słowa twoje niesprawiedliwe są i dla mnie, i dla ludu. Nie doceniasz tego cudu, za co będziesz na rany sprawiedliwie ukarany. Jak śmiesz grozić Herodowi, władcy świata i królowi? Generale, dość! Bez krzyku! Jak cię złą, Galilejczyku? Bo złą nie szepam, panie. Miałeś dla mnie przekazanie, zatem słucham! Mów! Mów śmiało! Cóż takiego dziś się stało? Zarządzając spis ludności, możni, średni, no i prości, wnet przybyli na wezwanie, by pokłonić ci się, panie. Wśród wędrowców, wielki panie, na twe królu wezwanie przyszedł Józef i niewiasta. Nie dostali się do miasta, więc po trudzie i udręce rozgościli się z pariotem. Wnet rozeszło się po świecie, że poczęła Maria dziecię, tej stajence, w pustym żłobie. Wyobrażasz królu sobie? Skąd ma trwoga? Nie rozumiem. To nie trwoga we mnie gości, lecz poczucie doniosłości. Doczekaliśmy Mesjasza, stąd ta radość królu nasza. Uderz w piersi się sumiennie, dzieci rodzą się codziennie. Skąd więc wiedzą już na świecie, że to właśnie Boże dziecię? Po anielskich król głosach i po gwiazdach mam głos. Nie widziałeś? Nie słyszałeś? Biedny królu cud przespałeś. Ty nie czekasz na Mesjasza? Przepowiednia przecież nasza zwiastowała przyjście. Nie widziałeś królu tego? Mówisz dziecię? Dziecię Boże? Coś słyszałem kiedyś może, lecz kapłani dotąd milczą. Bo prowadzą zmowę wilczą, nie prawią tu Mesjasza. Widzcie, panie, misja wasza teraz już dobiegła końca. Do zachodu słońca. Dzieci od 2 lat poczęte, wszystkie mają być wycięte. Tak, aż teraz taki wieku. Rozumiałeś mnie, człowieku? Rzekłem wszystkie, bez wyjątku. Nie poskąpię ci majątku, jak wypełnisz me rozkazy. Mój Herodzie, bez urazy. Już za późno. Moje dzieło właśnie teraz się zaczęło. Generale, zbierz żołnierzy, czyń mu wolę jak należy. Thank you.
Przytul głowę zmęczoną, ja zastąpię cię w czuwaniu. Czy podołasz w tym zadaniu? Tak, podołam. Dobrzy ludzie chętnie wesprą mnie w tym trudzie. Krew niewinnych na twych rękach.
dzieci, będziesz cierpiał. Koniec twój już niedaleki. Precz! Precz! A ty jest ty pękarcie! Mnie! Mnie Heroda na pożarcie! Ja jest pana nad panami! Już niebawem będziesz z nami! Za niewinne głupich dzieci twoja głowa też poleci! Przepraszamy, życzymy dobrej nocy.